Doon ka tumingin. Yun, doon. Yan, pasok na, pasok na. Ay, likod hakit. Dito sa gilid. Oh. Talo. Kunin pa. Alerto, Kate. Na, okay. Ready, choose ka. Olivero, talo. Ready. Yun. Kung alam ko ka lang na panlaban yan, hindi akin tinuruan. Oh. Go. Go, outside. Opo. Pito, pito. Go. Dali. Yeah! Yan, sambot, sambot. Ikidi ka dyan, nanay. Diyos ka. Yan, good. Yan! Dito na. Bade, bilis. Paga, yan, good. Yan, isa pa. Yan. Out. Yan, good. Go. At least, madam, may representative tayo. Is na laro. O, nalaro. O, yan, good. Sige, oh. Go. Simbat, yan. Abol. Dito ka, pwede ba? Nakaano kami sa chinelas. Naka-chinelas na kami. O, good. Kate. Go. Go. Yan. Oh. Diyos ka. O, Diyos ka. Ka. Yan, good. Oh. Isa pa. Sapay. Ito. Good. Okay, oh. Go. Go. Oh, tanyo sila may pag-upo pa. Good. Kristen. Good. Yan! Oh, sige, doon. Oh. Good. Pasok. Good. Yan. Receive! Receive, Janice! Wala na! Wala. Oh, outside. Eh, tagoy pagtirik pa ng mata eh. Yan!